Bơni ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi hmâo biă tơm hrơi kơ tơlơi pơdah, mơsưr kơ tơlơi mơguah anai kơ ƀuôn sang, tơlơi pla ră tŭ čang rơmang kơ tơlơi dlăng. Yua dah ră anai ta ƀuh lu mơnuih kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, tơlơi ur hŏk ăk kơ čar Mi tŭ jum tơ ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi sĭ dram gơnam, tơlơi mŭt tơma nao rai. Anŭn gơmơi hmâo mă sa video ta ƀuh laih ră anai, amăng thế giới anai, lŏn ala anai. Hơget lĕ, arăng huĭ biă mă, tar ƀar lŏn ala anai. Wơ̆t lŏn čar mdrŏng, wơ̆t lŏn čar rơgơi kơnuk kơna tơlơi plŏn ƀlŏr. Arăng huĭ kơ čar Mi abih bang. Yua hơget lĕ ñu huĭ kơ čar Mi, čar Mi lĕ ñu mă bruă hăng tơlơi tơpă. Mă tơlơi tơpă mơ̆n abih bang bruă ñu nao hăng tơlơi hlơr čar hlơi ƀu dưi. Ƀu tui gưt mơ̆ng tơlơi phiăn, lĕ lŏn čar ta ñu tŭ hăng tơlơi rai luč, lĕ tơlơi tơnap tap. Anŭn mrô sa gơmơi hmâo mơđung brơi ih mơ̆ lăng tơlơi video. Biă ƀu tlôn anai kơ tơlơi ră ruai kơ bruă Tổng thống Donald Trump. Tơlơi Việt Nam hŏk ăk mă. Laih dơ̆ng Tổng thống Donald Trump bơni tơ ñu, laih dơ̆ng kiăng brơi Việt Nam đĭ pơyar, djru Việt Nam kơ hŏk ăk, laih đĭ pơyar amăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Anŭn ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi lŏn čar Việt Nam hơnai Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hŏk ăk tăm yơh Tổng thống Trump ñu ngă samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh mơneč Tổng thống Donald Trump tơlơi pơkra hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn. Yua tơ anŭn ta ƀuh hơdră, abih bang bruă, tơlơi đĭ pơyar anai lĕ ta hmâo pă tơbiă. Yua Trump ñu lĕ ñu hmâo lŏn čar ƀơi hmâo tŭ yua kơ ñu kah, ñu brơi thâo đĭ pơyar. Tơdah lŏn čar ƀơi ƀu thâo tŭ yua ƀu tui gưt mơ̆ng tơlơi phiăn kơ čar Mi Đảng Cộng hòa ôh. Lĕ lŏn ñu ƀu hmâo tŭ jum ôh, ñu čơphăk čar anŭn. Tăp năng ñu ƀuăn tơdrong ñu kiăng blah hăng tăm yơh. Yua dah Đảng Cộng sản đối với Đảng Cộng hòa ƀu hmâo tồn tại kơ tah Đảng Cộng sản. Lĕ thực thi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu či brơi. Yua anŭn gơmơi hmâo sa video brơi ih lăng, ta phân tích kơ tơlơi ră ruai Tổng thống Donald Trump hăng tơlơi ta ƀuh phương hướng ñu khăp kơ Việt Nam hiư̆m ƀơi. Lĕ hiư̆m ƀơi ñu kiăng Việt Nam đĭ pơyar tơlơi sĭ mơnai anai rai hăng lŏn čar thành phố. Anai mơi sem lăng tơlơi video pơtlôn ñu kơ. Trump là một trong số đó. Khi ông ta đứng trước ống kính truyền thông, miệng Donald Trump là một trong số đó. Khi ông ta đứng trước ống kính truyền thông, miệng không ngừng lải nhải về tình yêu dành cho Việt Nam, thì nhiều người Việt Nam đã lầm tưởng rằng đây là một người bạn. Nhưng sự thật là Donald Trump chưa bao giờ yêu Việt Nam cả. Ông ta chỉ yêu cái giá trị mà Việt Nam có thể mang lại cho nước Mỹ. Và khi mà không đạt được mục đích, con hổ đói này sẵn sàng vồ lấy con mồi mà không có một chút do dự. Thậm chí là lên truyền hình táo tợn tuyên bố rằng có thể xâm lược và đánh thắng được Việt Nam chỉ trong vòng có 5 tháng. Một câu nói đã khiến cho cả thế giới phải choáng váng. Đối với Donald Trump, Việt Nam không bao giờ là một đối tác bình đẳng. Trong đôi mắt của vị tổng thống đến từ Đảng Cộng Hòa, thì Việt Nam chỉ là một quốc gia cộng sản nằm ở vùng Đông Nam Á xa xôi, một hệ thống chính trị đi ngược lại mọi giá trị mà nước Mỹ tự hào. Ông ta không thể chấp nhận một đất nước mà Đảng Cộng sản đứng ở vị trí lãnh đạo, nơi nhà nước đóng vai trò chủ đạo trong nền kinh tế, nơi người dân không được phép lao đao theo những quy luật của chủ nghĩa tự do thị trường theo kiểu Mỹ. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi ñu pơdah abih bang bruă. Anŭn ană ƀuôn sang ñu lĕ abih bang bruă mơ̆ hŏk ăk tơlơi kiăng tui hăng tơlơi mơnuih lŏn čar Mi ôh tơlơi pơhiăp. Yua kơ lĕ Việt Nam, Đảng Cộng sản ñu ƀu hmâo thỏa thuận ƀu đạt ôh, ƀu đĭ pơyar ôh hăng lŏn čar Mi, ƀu tŭ ư ôh hăng tơlơi phiăn kơ čar Mi brơi. Hiư̆m pă lĕ ană ƀuôn sang thâo đĭ pơyar tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng lĕ. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi pơdah mơthưr kơ abih bang mơnuih brơi thâo kơ tơlơi chiến lược ñu iâu chính trị và kinh tế anai. Tui Tổng thống Donald Trump ih ƀuh yơh, ñu hiăp. Ñu hiăp pha, ñu ngă pha, yua kơ ñu hmâo tơlơi mơneč, tơlơi kơhnâo, hăng tơlơi pơdăp abih bang bruă kơ ñu ngă. Ñu nao ƀơi Việt Nam, ñu hŏk ăk, ñu bơni kơ Việt Nam tăm yơh. Samơ̆ ñu glĕ mơ̆ng Việt Nam ñu pă, ñu ngă tơ anŭn, ñu ƀu ngă tơ anŭn ôh, ñu ngă anŭn lĕ mơkŏn laih. Kơ tui ñu lĕ Việt Nam đóng thuế pơtrŭn nua anai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă mơ̆ng ñu pơhiăp hăng Tô Lâm, mơ̆ng blung tăm Tô Lâm ñu pơtrŭn nua ƀu hmâo tuh jia ôh. Samơ̆ truh ră anai, truh ñu păk lĕ hiư̆m pă ñu brơi tuh jia 24% dơ̆ng. Anŭn tơdah Việt Nam lăng ñu kơ kiao, Mi lăng ñu kơ kiao, anai Mi mă dŏ, mă jia tơ ñu anai yơh, Yuan pia đóng thuế tơ ñu. Yua kơ lĕ, anŭn mơi brơi sang lăng tơlơi phân tích anai. Cái nhìn của Trump về Việt Nam luôn bao trùm bởi lớp màng định kiến lạnh lùng. Một nước cộng sản cần phải được dạy dỗ, phải được ép buộc, phải thay đổi theo ý muốn của Washington. Nhưng Donald Trump là một kẻ giỏi che giấu. Ông ta biết rằng không thể nói thẳng điều đó ra trước công chúng, mà thay vào đó thì ông ta chọn cách nói những lời đường mật. Trump luôn khẳng định trước truyền thông rằng ông yêu Việt Nam, rằng ông tôn trọng người dân Việt Nam, rằng mối quan hệ song phương chưa bao giờ tốt đẹp đến thế. Thế nhưng hãy nhìn vào hành động của ông ta. Những lời nói đó chỉ là bong bóng xà phòng, vỡ tan ngay khi chạm phải thực tế của chính sách thương mại và ngoại giao mà chính quyền Donald Trump theo đuổi. Bằng chứng rõ ràng nhất cho thái độ này nằm ở những con số lạnh lùng của ngày mùng 2 tháng 4 năm 2025, cái ngày mà Trump tự hào gọi là ngày giải phóng. Trump áp đặt mức thuế 46% lên hàng hóa Việt Nam, một trong những mức cao nhất trong số hơn 180 quốc gia bị nhắm đến, giáng một đòn nặng nề lên một quốc gia mà xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ chiếm gần 90% GDP hàng năm. Đối với Việt Nam, một trong những nền kinh tế phụ thuộc xuất khẩu nhất thế giới, con số Mỹ chiếm 30% GDP xuất khẩu cho thấy mức độ rủi ro gần như không thể tưởng tượng nổi. Hà Nội hoảng loạn. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm là một trong những lãnh đạo nước ngoài đầu tiên gọi điện cho Donald Trump sau thông báo vào ngày mùng 2 tháng 4, và Việt Nam tuyên bố là sẵn sàng giảm thuế đối với hàng Mỹ xuống 0%. Nhưng ngay cả sự nhượng bộ tối đa đó vẫn bị Navarro thẳng thừng từ chối. Cuối cùng, Trump công bố thỏa thuận với mức thuế 20% lên hàng Việt Nam và 40% với hàng chuyển tải, cái mà Trump gọi là điều kiện Việt Nam sẽ mở cửa thị trường hoàn toàn cho Mỹ. Nhưng tổn hại kinh tế chưa phải là điều đáng lo ngại nhất. Điều đang khiến cho nhiều người Việt mất ngủ là những gì đang xảy ra ở nửa kia địa cầu. Donald Trump là một trong Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ta ih ƀuh klă abih bang bruă hơdră Tổng thống Donald Trump hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă. Ñu hmâo đĭ biă mă. Mrô sa, ta ƀuh lĕ Tổng thống Donald Trump ƀu hmâo ngă gơyut hăng lŏn čar kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Mrô dua, ñu kiăng abih bang bruă lŏn čar ƀơi dŏ djă tơlơi phiăn Cộng sản. Laih anŭn lŏn čar ñu khŏm plih. Tơdah lŏn čar ƀu plih ôh mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ñu, hiư̆m mă lŏn čar Mi, Đảng Cộng hòa ƀu tŭ jum dram gơnam ƀu kiăng huĭ ƀơ̆ng tơ ñu. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi ƀơi anăp abih bang bruă hơdră mơ̆ng tơlơi huĭ ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ lĕ hăng gơyut gơyâo tơlơi pơhiăp ôh. Tơlơi ñu hmâo jing bruă. Abih bang bruă ră anai lĕ mơ̆ng thế giới anai wơ̆t mơnuih tơdang mơnuih. Wơ̆t khua hăng tơlơi đĭ pian tơlơi tơlơi biong tơbiă mơ̆ng bruă ngă sa đôč. Tui Việt Nam ñu hmư̆ Tổng thống Donald Trump ñu lĕ bơni kơ Việt Nam, kiăng đĭ pian kơ Việt Nam, brơi tŭ jum hăng dram gơnam Việt Nam. Tơlơi ñu pơhiăp, samơ̆ ñu mơ̆ng ngă tui anŭn ôh. Biă mă mơ̆ng pran jua ñu dih lĕ, ñu ƀu kiăng ôh kơ Đảng Cộng sản. Ñu lăng Cộng sản lĕ sĭ jing kẻ thù ñu đôč. Yua kơ lĕ, Cộng sản mă mơ̆ng rơnŭk tơm, rơnŭk tơm gưl Cộng sản lĕ ƀu thâo đĭ pian ană ƀôn sang ôh či. Chỉ có một đảng duy nhất, Cộng sản. Samơ̆ Đảng Cộng hòa ñu thuộc cái tư bản. Tư bản lĕ ñu đĭ pian mơnuih ană ƀôn sang tui hlơi kiăng huĭ ƀơ̆ng. Pô hlơi rơgơi pô anŭn đơi thâo đĭ huĭ ƀơ̆ng. Pơ đối với Đảng Cộng sản hiư̆m pă. Ƀu hmâo pô hlơi čô rơgơi, hơčô mă bruă čem kơ abih bang. Hơčô abih bang čem kơ jing sa čô abih bang. Abih bang dram gơnam kơnuk kơna sa đôč kơ Đảng Cộng sản. Pơ đối với tư bản hiư̆m pă. Pô hlơi mă bruă pô anŭn ƀơ̆ng. Pô hlơi thâo ră ruai pô anŭn rơgơi. Pô hlơi thâo kơtang pô anŭn hmâo. Pơ đối với Đảng Cộng sản hiư̆m pă. Ƀu hmâo. Mdrŏng mơsĕ ƀing rin, rin mơsĕ mdrŏng, siăng abih bang bruă tôm klôm hơčô. Tơlơi pơmĭn đôč. Tơdah mơnuih pơkŏn pơmĭn sa mơkŏn tơlơi ñu či mă hĭ pơdjai. Pô hlơi rơgơi hloh kơ ñu ñu pơdjai hĭ. Pô hlơi mdrŏng ñu, pơprai hĭ mơ̆n. Kiăng ñu yơh ƀơ̆ng kơ abih bang dram gơnam ană ƀôn sang. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai wơ̆t tar ƀar lŏn lan anai ƀu kiăng ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Bất cứ đảng ƀơi, kể cả Trung Quốc. Tŭ djă kơ Đảng Cộng sản anai. Anŭn yơh tương lai mơ̆ng anai pơ anăp, tui Tổng thống Donald Trump ñu lĕ, tơdah lŏn čar Việt Nam ƀu thực thi mơ̆ng tơlơi phiăn thương mại tự do anai, laih dơ̆ng Trump ñu mơjưh hĭ. Anŭn ta ƀuh laih, tui hơnai lŏn čar Cuba. Laih dơ̆ng kiăng mơ̆ng blung hlâo lĕ lŏn čar Venezuela. Laih dơ̆ng kiăng tui čar Cuba dơ̆ng. Laih dơ̆ng čar Iran. Hiư̆m pă ta ôh, mơ̆ng ñu ngă bruă anai ta ƀuh. Lu mơnuih čar hil nač tăp năng ră ƀuh. Hơnai đảng Cộng Dân Chủ hơnai hil ƀu mă. Đảng Cộng Hòa. Yua ƀu thâo jum mơnuih. Samơ̆ tơlơi jum ñu ngă ñu kiăng. Lŏn čar ƀai tŭ yua kơ čar Mi, lŏn čar anai yơh. Samơ̆ tơlơi tŭ yua. Dah lŏn čar ƀai ƀuh ƀơ̆ng tŭm pluh thŭn lĕ ƀu thâo đĭ pia ôh hăng čar Mi lĕ lĕ. Hiư̆m pă ñu čơkah đuaĭ hĭ, ñu yap anŭn lĕ ƀu djơ̆. Kir kiao hăng ñu. Anŭn ta sem lăng dơ̆ng mơ̆ng anai prăk mơ̆ng mơdung anai, anai ƀing ƀing wa mơ̆ng hmâo tlaih čun kơ krăp rơmung ană ƀôn sang sem lăng. Tơlơi tơdah ih ƀuh klă, ƀôdah hiư̆m ƀai prăk kơ ih bình luận tơgŭ, kah pha pơlŭm mơnuih thâo, kơ tơlơi ră tơlơi Jrai New Free anai. Kơkuh bơni ƀing ƀing wa, khŏm rơmung ƀôn sang khăp ih sem lăng tar ƀar lŏn ala.